Horas madihita saluhutna lumuwi mahamu horong niamani huriatta HKBP Keramat Jati lumubi mai punguan kor ama dohot punguan kor ama arbab dohok matahe sude horong niamani huria di sadok portibion nai pukota ma parsaurata marhiti pihadita sadarion alani tapasonang maroha pikirata tabuat mapartikian sangobas martangiang mahita di rohat tabi martangiang mahita. Amin. Tapuji matuhatta marede mahita sian bukwede nomor 404 ayat 1. Bubuan madiriku Tuhan hibul Tuhan ayaw roti nobusmu umbain tarbain aurot pagalak marohaku nison managam Pondimi masuru naboy manggonggom Asini roha madihamu dohok dame nasian debata ama marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hatani tuhatta di PHDta di bagasan ari sadarion ima sian surat ni apostel Paulus tu halak Rom bidutolu mamuka sian ayat 20 sada sahat tu 20 walu hujahahom madihita songonam madidok alai nunga gabi patar nuaing hati goran ni debata so siap patiki songon naung di hati dakko patiki nang aka panurirak pe ima hati goran ni debata marhite-hite hapor seaun di Yesus Kristus sahat tu saluhut aka napor sea aidang adong ibarni tung saluhu do nasida mardosa jaladang dapot pujion ni debata nasida gabe di pitori do nasida dalan basa-basa binahen ni asini rohana hinorhon ni panubusion na di bagasan Kristus Yesus ibana do dipadiri debata bain habang saparasian marhite sian hapor seau di mudarai asa di papatar debata di si hati koranna ala naung di bolus matana akadosa na jolo marhite labbas ni rohana anaing papataron ni debata hati koranna apalan waing asa pitor ibana jala di pitori namar hapor siau di Yesus asa adong dope si pangasahonon nung ngagotap anggoi binahen ni pati dia do binahen ni akka parulau nido datung binahen ni patik hapor siau nido asa odo di jujur rohata hapor siau nido mamitori jolma dada namangulahon patik ido sahakna haluaun marhite hapor siau na tubuh di Yesus Kristus akadamang ruas ama ni huriatta HKBP Keramat Jati punguan ama arbab dohot matahe sadok ama ni huria nadong di sadok portibion nahina holongan di bagasan Kristus Yesus parhora sama dihamu saluhna hatani tuhatta di parsaurata di bagasa sadarion marhite PHD tahun imalahu manungguli rohatta ia dapat taluau kita holan marhite asini rohana do asa jupang asini rohana ikon marhapor seon na tuguru kita di Yesus Kristus manang dapat haluaun
marhite haporsiaon na tugu di Yesus Kristus. Ima songon surat ni Apostel Paulus tuhuria Rom bidutolu ayat 21 1 20 ima turpuk pehaditta sadarion. Damang saluhutna takasdo di halak Yahudi patik atau hukum Taurat ido dasor ni saluhut poda parugamon. Patik do situhu ni parsobaon atau peribadatan tu debata. Alai ala patikido dasor manang situhuna dibaheni ikon ula honon jala radotan nasida doi saburju burjuna dohot sadenggan dengganna. Ai marhiteido nasida pitoran ni debata asa dapot haluaon. Hato tuan natakas doi naso jadi si tawar-tawaron hati kosanna hati hai. Songonima pangatusion ni si Paulus najolo tega parise dope ibana. Alai dukkemu barohana gabe si huton Kristus dibotoma dang tikos sape pangatusioni taringot tugunana atau fungsi dohot lapatan ni patik. Huria di Rom songot tujuan ni suraton torop do ruas namar haroan sia Yahudi asing ni halak Rom dohot sian horong atau etnis na asing. Sahirana dominado pengaruh ni halak Kristen na sian Yahudi dihuriai hati hai. Atik penaung gabe Kristus na Kristen nasida ala sai di partakakod dope patupahon akapuda ni ugamu Yahudi nama dok boy pitor manang tigor jolmai ima marcite na mengulah pati. Alani iman waeng di patorang Apostel Paulus masai takas di turpuk taun dangarong nanggosada pesia jolma BHP usahana BHP guguna BHP radotna BHP persitutunna asa sadok ripas ibadah maulah patiki tung so tarulah hossa do mangulahon patiki. Alani ido umbahin gabe di papatar debata hati koranna atau kebenaran dada holan sian patik dohot akka panurirang songot di ayat 21. Atau molorang siap patiki siap dia mah alusna ima sian hapor seaon di Yesus Kristus ayat 22. Torang mah hati koran ni debata dang dipatik tung di Yesus Kristus do dapot titai. Songon nanidok ni Apostel Paulus Kristus do situhu manang ujung ni patik atau kesempurnaan hukum Taurat. Laho mamitori nasa naporsea bui tapaturus di Rom 10 ayat 4. Sudedo hita jolma mardosa dang mardia ibar manang isipit. Dangarong nanggosada dapat pujion di debata ala ni parulonna halak Yahudi pe unang madietong rohana ala bangso na pinili di debata na sida manghut sejarah jala tu nasida do diliot debata patiki gabe dapat pujion nasida di si dam ido di ayat 20 ala dang dapat dijolmai si pujion dangarong hasisikot ni jolmai mangulah patiki ubahen gabe di pitori di bata asini rohani di batado na di basa-basahon dengan cuma-cuma lahu manubus jolmai marhite Kristus Yesus ayat 24. Kristus do dipadiri ditotop pod de bata bain habangsa parasian jalan pendamaian asa patar hati goran na keadilannya di tonga-tonga ni portibion na pabua na pitor do pabahenan na mamitori membenarkan dohot paduahon akka na porsia di Yesus Kristus songon ni dok ni Efesus 2 ayat 8
Aisian asini rohado ubahin nama luahamu dalan hapor siaun jaladada binahemuna si lehon ni debatado. Atong songo dia nama HP jolmai, songo dia nama halak Yahudi doh naso Yahudi i, molo halak Yahudi dang boy pitor diadupan ni debata ala ni nama ulah patik, beha nama maradopon rimas ni debata, molo halak Yahudi nang mardosa nang penunga mangulahon aturan ni patik, totong do dang malua siarimas ni debata behana mahape. Mamuka sian ayat 24. Apostel Paulus memberitakan berita nauli manang berita lasni roha atau Injil. Diberitakan ibana do jolma pardosa di pitori marsite dalan basa-basa. Basa-basa sian hatagori di dok karis. Jala di hata heber di dok ken lapatanna mangalehon pasu-pasu memberi kasih karunia mengasihani songon natar surat di 2 Musa tolu tolu ayat 10 sia Mazmur 120 ayat 2. Kata kerja itu membuat kita membayangkan seorang ibu yang mengangkat anaknya yang telah jatuh. Molo tahahonahon hata karis naking tu debata dohonon nama sono. Debata pabatarhon ulaonna niojar niasini rohana tuat siap banua gijang mengabing manugu kita jolma naung medebu tu bagasan dosa. Di pitori kita manang gabe pitor kita namar lapatan nasa hasalaan manang dosetta derebe di paretokon ibana alas si basa-basa dohot asini rohai marhitei torang ma idauta ia berita nauli injili mabuak kita jolma laho mangalului haluaon sian usahana sendiri manang mangulau patik alai yanggo nama ngukap pitu tunasa jolma nama kirim di haluau sian debata holan nama ngolu di bagasan barita naulido Yesus Kristus hatai nong gabe jolma firman Tuhan yang menjadi firman. Pamitoreni hinorhon ni panobusion di bagasan Kristus. Panobusion sian hata apolotrosis. Manang lutrosis merupakan kata benda jala lutron kata kerja. Gudang do Jepang padohani di padan narubi namar kategori. Ima na dilapati sian hata gaal manang geulah. Hata gaal manang geulah dihalak heber di honao doi tu panubusion diakka perrumah tanggaon menebus anggota keluarga yang diperbudak oleh keluarga terdekat bui teida di rut opat. Jala hata kaali ima menubus patumonani burtian manang hosani sasahala jolma di 2 Musa 24 ayat 20. Molo di Yesaya Dima di Deutero Yesaya dihakam do padohani sahat tu panubusion siad dosa. Yesaya 40 ayat 22 120 lalu doh udukna. Nang di surat ni Apostel Paulus pe totong do jupak kita songon pangalapation ni Deutero Yesaya di sarana songon na diturpuk jamidat taong dungi boi teida di Efesus sada ayat 7 dohot Kolose sada ayat 14.
Jolma nang madebu tu bagasan dosa. Ditubus debata di bagasan Kristus Yesus. Torang do diodolhon apostol Paulus. Panobusioni di bagasan Kristus do. Dada di bagasan pati. Injil mengaruniakan keselamatan di dalam Kristus yang bertentangan dengan asas dalam hukum Taurat. Dibadiri debatado Kristus baen habangsa parasian. Jalan pendamaian. Marhidesian hapor siao di mudarna. Ido totong naniodolhon di si Paulus marhide padohan. Kristus dibadiri bahen habangsa parasian. Marhide hamamate ni Kristus. Di bagasan ni jala saluhut dosa ni bangso di salpuhon gabe mardame jolmai dohot debata. Hamamate ni Kristus menjadi tempat pendamaian atau sarana pendamaian bagi manusia. Marhides ian hapor siao dimudarai. Taida tabereng babua debata dada mangula songoni sabing atau tidak bekerja dengan cara serba otomatis. Lepas dari sikap manusia tetapi olehnya dibangkitkan iman. Sikap penuh kepercayaan yang menerima kabar tentang Allah yang mendamaikan manusia dengan dirinya. Dan dengan demikian menyelamatkan manusia dari dosa dan maut. Iman dalam arti yang menjadi jalan dan cara manusia mendapatkan anugerah Allah yang begitu besar. Kristus Yesus dibadiri baen habangsa parasian asa dipapatar debata di si hati kuranna. Molo tidak ayat 25b. Asa pitor ibana jala di pitori na porsia di Yesus. Ayat 26b. Debata patuduhon hati koranna di bagasan Kristus na pinadirnai bahe dalam pardenggananna dohot tita jolma perdosa. Kristus telah ditentukan Allah sendiri dengan ia kena murka Allah dan dengan demikian kita luput dari dosa. Di dalam kematiannya sekaligus nyatalah kebencian Allah terhadap dosa dan kasihnya kepada orang berdosa. Alanima aka amang ikoningot tita. Hapor siau nido mamitori jolma dada marhite namang ulahopati. Tung sobodo pitor hita jolma anggosian namang ulahopati. Alai dalan hapor siau do di pitori jolmai. Unsur ni hapor siau nama mitori hita ima na parjol meninggalkan usaha nama mitori diri dalam parniulaun atau menghilangkan pernyataan amal menyelamatkan kita. Napa dua hon majalo uhuman ni debata maradupon dirina sadir. Iko jalota do uhumi di hari mersugo. Molo nang jumpa kita haluaun hok maha porsyota. Ale molo dang nang jupangi jalota ma uhum sianiban. Nabatuluhon. Tajak madala pardamian natinotopen ni Tuhani ima Yesus Kristus. Alani hapor siauni gabe taruli mahita dame dohok nasa basa-basa pinaradina di bagasan Kristus Yesus. Ido ubahen tung subuh hita paburnang diri di hadapan ni Tuhan. Molo teida muse di liturgi ni HKBP saya di jahahod do patik ni debata nasapului. Ado lapatan ni. Napai ngotok kita rui. Ia hitaon jolma pardosa do.
Jala laus ido naing patuluhon natakas naik tadauta dosata. Ia malua hita siat dosa alani pangasi ni debataro. Di diri di Yesus dopatiki di paujung disempurnakan. Hapor seota di Yesus Kristus ido mamitori hita asa gabe taruli hita haluau. Hinorhon ni hati goran ni debatana patar di bagasan Kristus. Gabe taruli kita hasesan ni dosa. Jala bolas malua kita sian uhumanna marhite hama matena. Dohot haheon ni Kristusi. Nungatung sikop si tutu asini rohana. Nasay manotong. Nadi papatar tuhita uju pinar hatuban ni dosai kita. Laos tahanguluhum ma di rohatta. Dang mardiai berhape jolmai dia dupan ni debata. Dang Yahudi nasu Yahudi. Alai asa dusi tadapok haluaun. Marsi hohok mahita gomos di hapor syauta di ibana. Naing taruli kita di asini rohana. Daulahum masaluhut nahobar tuhatanay. Jala gomos matatiup hapor syautai di Yesus Kristus si paluay. Ima na manungguli rohatta marhite pehadita sadario. Diamu aka amanami laos di partikianomma martadikata kami Tuhamu saluhutna di parsaurata naung 4 tahun lebih sabulan di tonga-tonga ni huriatta HKBP Keramat Jation tunggu dangdo hahurangan hasalan nami maradopok kamu salpuhok kamu mayamang sian bagas rohamuna totong buak kamu di tangyang muna asa hotau di pajuwuni jala di bagasan hahi pason nang hami sakeluarga. Tangyang nami pe, saya di pasu-pasu Tuhan maaka dan nyulani tangan do pikiran muna. Di lehom mahahi pason di hamu. Di pasu-pasu nang par rumah tangga muna saluhutna. Asa anggia tutikina haduan. Boy musihita pajupang di bagasan lasni roha. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Atong asimarohana manotong ma todina mian di bagasan hitabi horas ma dihamu salhutna amanami. Amen martangiang mahita. Debata Jahuba amanami na marhabangsa di banogijang na hupuji hami marhide Kristus Yesus si hokap si paluahami. Mauliate madidenggan di basam na setotong mga leho partikia di hami. Mangaleon hahi pasod di hami. Boy hami patupahon pehadi ama. Di tonga-tonga ni huriam HKBP Keramat Jation. Tung pei secara online. Jala di soro hami tumangihok katami. Atau ngajar-ajari pargugui maham marhiti todimna badiyay. Asa margugu kami mangatusi hatami. Jala tau kami makanguluhoni di ngulu nami sigano pari. Pasu-pasu masa luhutna amanami amani huriam lehod dinasida hahi pason padau nasaragam ni parsahiton lumubi di masa ni sorimago COVID sapulsion pasu-pasu makanan ni ulani tangan do na pinikiran nasida asa saluhutna makorlas ni roha di nguluna jala homa na totong mian jongjong di tonga-tonga ni ganup rumah tanggana asa tarpasu-pasu nang par rumah tanggaun nasida tarpasu-pasu akayanakon pahupu pinopar nang pinalumehomi di nasida gabe anak nahasea haduan di jolo nasida lumobi dia dupammu nabadiyai papos marohani saluhut amani huriam molotung pemasa sorimago COVID sapulsion
Nase totong doho madongani nasida marmudu-mudu nasida. Mangalehon narikot dingulu nasida sigano pari. Unang loas nasida madele. Patuduhon nakadalan ningolu di nasida. Asa sayhot pamujion na diho. Marsangap warmu nabadiyay. Molotuk pe partikianon. Gabe partikian. Di pangujungi parsauran nami di tonga-tonga ni HKBP Keramat Jation pos dorohanami anggo holong miadu di hami asa manotok kami marsi haholongan di bagasakko akan hurang lubi nasalpu pabahenan pakuling nang pamereng nami salpu homai sian bagasa rohana sida asa totong parsauran naulina dinggan boy jupang tujuluan niaryon atong nang punguan ama ni huriam ima pungua kor ama dohot punguan ama arbab jong ima punguani asa setotong nasida gabe punguan nalaho mamuji-muji pasangapon warmu nabadiyay laos mangidu hami gomos das-dasi masa luhut amani huriam asa tujuluan ni aryon si pardohok nasida di tonga-tonga ni punguan naduay gabe ama namanotong mamuji-muji ho nasida di tonga-tonga ni ngoluna atong di bagasa sadaryon saluhut nahu pikiri hami nahu sakapi hami nalao si ulaw nami dalas si dalanan nami ngulu nami todi nami tunggomos mau pakong gupok kami holat tutangamu nabadiye saut malomoni roham di ngulu nami ganuk marsada-sada mar hide-hide Kristus Yesus Tuhan martangiak kami tuho amen. Tapuji matu hatta marede mahita sia buku de nomor 610 ayat sada tabba 2 laus disomma tapasahat peleata. Ibul roh aku tu Tuhan Yesus sureng oluku di Tuhan Yesus di hutan aku do Tuhan Yesus lang olo au sumurute sai hutun dalhon haporti bion silang di Kristus mahuda poton sai hutun dalhon haporti bion lang olo au sumurute. Tapa ujung ma pehadit tadi bagasa sadaryon rap mangidohom mahita di tangiang hato patay. Ale amanami na di banua gijang sai pinarbadia magwarmu. Sai roma harjonmu. Sai saut malomon irham di bano tongon songon na di banua gijang. Lehon matu kami sadaryon hanguluan siap hari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami togi hotu pangujunan. Balua mahami sian pangago. Ai horo na punah harajaon. Dohot hagogon. Rodi hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot parsauran ni to di perbadiya ma. Namad dongani hamu saluhukna. Amen. Mau lihat ma di tuhatta manotong mahita di ramoti di lehom ma di hita hahi pason komos mata tiup hapor siotai asa taruli hita di haluaun nasyani banai marhahi pasok kita nang di masa ni
Sorry mago COVID-19. Salam sehat ma di hita saluhur.